Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Wa qad qala Allahu ta'ala, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala, inna arsalnaka rahmatan lil alamin. Yang ulun muliakan para habaib, para anak cucu Nabi, yang mana beliau mengharumakan sebab di sini memperingati jua Maulid Nabi kita. Jadi harum. Bahari kalau di Jawa ada ulama, sidin kada mau membaca maulid kalau kadada habib, karena yang diperingati maulid datunya junjungan, walaupun nabi itu kan nabi kita jua, cucunya. Jadi alhamdulillah hadir Habib Zainal, Habib Zainal Abidin, ya, asal Martapura, badiam di Samarinda. Terus para habaib yang lain, ya, para tuan guru Kaji Sulaiman, ya, Guru Sahril, Pak Haji Tanar, peguruan jua, guru di bidang bini banyak, anu, dan lain-lain barataan tuan guru. Yang wabil khusus, yang paling banyak pahala malam ini siapa yo? Nih di higa kita, Ayahanda Haji Masdari. Ya Allah, ini sudah kada kisah tu pang. Ganal banar sidin. Jadi seberapa kita dapat pahala, sidin semua anunya. Jadi sidin yang mengumpulkan kita, Abah Haji Masdari dan anak cucu beliau. Mudah-mudahan kita dapat keberkahan dari sidin. Minta maaf lah, ratik kelambu umpat campur di belakang. Anu, dari kam duduk-duduk sini, baranai, baranai. Duduk sini. Ratik kelambu duduk sini. Nah, baranai. Nah. Jadi ini bulan Maulid ini kan pas banar wadah sidin, pas malam pertama. Kayak apakah jadi terjadi malam ini di sini kita mengawali, walaupun kita gembira setiap harinya, mengawali di bulan yang penuh kegembiraan ini di wadah sidin, alhamdulillah. Ujar Guru Zuhdi, ujar Guru Zuhdi, kita tuh, ujar sidin, masuk bulan Ramadan aja tuh kita gembira banar kalau man fariha bidukhuli Ramadana harramahallahu jasadahu anin niran, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang gembira masuk bulan Ramadan, maka diharamkan Allah Ta'ala, diharamkan awaknya, kulitnya dimakan api neraka. Apalagi ujar sidin, gembira dengan masuknya bulan-bulan ini, bulan Rabiul Awal, bulan salawat kepada Nabi, bulan kita bersilaturahim dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, nah, begembira ai, senang dengan datangnya bulan Maulid ini, gembira. Wujud kegembiraan itu diwujudkan dengan berbagai macam batarbangan, dibaca maulid. Yang iyanya mana yo maulid tuh? Yang iyanya tadi yang dibaca tadi tuh maulid Nabi kita. Dianuakan pulang nah, tanda gembira, bervariasi supaya orang nyaman melihat nih kan, kadada bidahnya, nyaman wadah ini tuntung. Makanya gembira jua, gembira. Yang tukang jual wadai jua, baduit jua, berkat Nabi berataan kalau tuh. Kita yang datangan nih makan jua, kanyang jua, yang memberi makan yang paling banyak pahalanya. Bari makan yang di higa nih orangnya. Yang di higa. Nah, teringat ulun kalam Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Itu kada tanggung-tanggung, itu imam besar itu. Nah, yang ini kita umpati. Bukan yang esek-esek ulama, esek-esek ulama yang kada tapi anu jua. Ini ulama besar, Al-Imam As-Suyuti, di dalam kitab Al-Wasail fi Syarhi Syama'il, beliau menyebutkan, ujar sidin nang kaya ini, ujar sidin, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu dzalikal masjida, dzalikal baita awil masjida awil mahallata." Tidak ada, apakah itu rumah kaya ini, atau masjid, atau kemah, atau tempat, atau di pasar, di mana aja tempat, kecuali waktu dibacakan maulid di rumah itu, di masjid itu, kita di rumah ini, waktu dibacakan maulid tadi dibacakan oleh bubuhannya nih, suara mantap-mantap, ya kalo, kecuali malaikat mengelilingi rumah tadi. Malaikat mengelilingi rumah tadi. Satu. Bukan itu aja. "Wa sallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan." Bukan makan makanan, tempat. Yang kedua, malaikat basalawat lawan urang yang ada di acara itu. Basalawat barataan. Jadi malaikat tuh nih sampai sekarang nih basalawat, "Wa sallatil malaikah ala ahli dzalikal makan." Dua sudah. Yang ketiga, "Wa ammahumullahu birrahmah waridwan." Dan Allah Ta'ala, ya, dan Allah Ta'ala meliputi, memberikan rahmatnya dan keridoannya. Kalau diampuni sudah tuh dia kalau dapat rahmat. Artinya dirahmati Allah, diridhoi Allah bagi mereka semua. Tiga sudah. Yang keempat, "Wa ammal mutawwaquna bin nur." Nah, yang ini. "Wa ammal mutawwaquna bin nur." Adapun yang selalu diliputi oleh nur. Apa itu yang selalu diliputi oleh nur? Disebutkan oleh Imam As-Suyuti baampat, yakni Jibraila wa Mikaila wa Israfila wa Azraila. Jibril, Mikail, Israfil, dan Azrail. Ya kan? 10 malaikat. Ulun pernah jua disambat kekanakan di anu tuh, malaikat Ji Jamal jar. Datang mana malaikat Ji Jamal, sambati anunya. Jadi empat malaikat ini, empat malaikat yang selalu dikelilingi nur itu, ya, alaihimussalam ini, fa innahum yusalluna, yang keempat ini nah, fa innahum yusalluna, sesungguhnya empat malaikat ni terus menerus membacaakan salawat ala man kana sababal lidzalika maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaikat baampat ini memberi salawat tarus kepada orang yang menyebabkan acara itu, acara Maulid Nabi itu terlaksana. Dihiga pulang kepada, untung banar Pak Haji Masdari sakeluargaan. Untung banar dengan memperingati Nabi kita ini, memperingati Maulid Nabi, kita jua dapat keberkahannya. Kemudian beliau menyambung lagi, "Ma min muslimin quri'a," atau "Ma min muslimin qara'a fi baitihi maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Tidak ada orang muslim yang membaca inya maulid di rumahnya, apakah inya membaca sorong atau menyuruh, meminta orang untuk membacakan kaya tadi, illa rafa'allahu min dzalikal bait, kecuali Allah Ta'ala angkatkan daripada rumah tersebut al-qahta, yaitu diangkatkan Allah Ta'ala daripada kemarau. Yang kedua, yaitu wal waba, penyakit. Jadi anti corona membaca maulid Nabi. Baca maulid kada bevaksin-vaksinan. Jadi vaksin yang hebat itu membaca maulid di rumah. Jadi penduduk rumah itu kada bakalan kena corona dan penyakit yang lain. Wal waba, wabah penyakit tadi. Wal haroko, kebakaran. Wal gorko, tinggalam. Mun ini kan nyata kada tinggalam di atas gunung. Yang kemudian wasuul wa ainisu. Kemudian lagi wal lusus, maling. Dibacakan maulid di rumah tersebut. Ya. Wa idza mata, amun meninggal, amun meninggal urang di rumahnya itu, pian mudahan panjang umur kan aja dulu meninggal. Sebab masih diperlukan orang kaya sidin ni, kalau bisa sampai kiamat kita doakan jangan meninggal-meninggal. Sebab kalau sidin meninggal kadada lagi mau undang kita dan kadada lagi yang bari kita duit. Nah, itu yang penting jua. Ya, ya. Jadi kena mun ada guru, langsung kita langsung pindah ke guru sedikit jua lagi. Wa idza mata, amun inya mati, meninggal, yang maadakan acara tuh membaca maulid, makanya sekali barang kita niatkan yang kada berduit nih, ya kalau, ya Allah, berikan ulun rezeki yang banyak nah, supaya ulun kawa maundang urang banyak di rumah ulun bebacaan maulid, maambil berkahnya Nabi tadi. Sini guru, sedikit lagi guru. Ya Allah. Sini guru. Ulun langsung berdiri sini jadi kawa duduk sini sidin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Ampun guru. Sini langsung ulun jadi manu, pian tetap duduk situ. Nah, ya silakan. Silakan. Nggih, nggih. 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 Nggih, ya. Kaji, kaji. Ini masih kawa di sini, muat, muat. Muat cukup. Cukup sini, sini cukup. Nggih, cukup. Jangan berpisah sesama anu, sama praktisi anu. Sambil sekitar 5 sampai 7 menit guru anu benapas dulu sidin. Jadi amunnya meninggal tadi tuh yang ampun acara yang membaca maulid tadi, hawwanallahu jawaba Mungkar wa Nakirin. Allah Ta'ala mudahkan menjawab Mungkar dan Nakir. Mudahakan, Allah Ta'ala memudahkan menjawab Mungkar dan Nakir. Kira-kira amun Allah Ta'ala memudahakan, kira-kira sampatlah menjawab? Nang kaya itu aja. Itu kan kalimat kada kawa diartikan anunya. Allah mudahakan menjawab Mungkar dan Nakir. Kalau Allah Ta'ala mudahkan, artinya kada menjawab, kada usah lagi. Apalagi orang itu ditalkini, ditalkin, "Ma rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma kiblatuka, wa ma imamuka." Ya kalau takuni itu, "Ma rabbuka?" "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyuka?" "Muhammad, Muhammad Nabi." Mungkar Nakir handak memukuli. Nakir, Mungkar handak memukuli Muhammad Nabi. Ujar Nakir, "Kenapa handak dipukul?" "Salah," jarnya menjawab. Menjawab Muhammad, aturannya Muhammad kan. Ujar Nakir, itu kan ada dalnya aja tertinggal. Takuni pang, urang apa gerang inya? Eh, anu, jar Mungkar, "Ikam urang apa gerang?" "Urang Bugis." "Oh," ujar Nakir, "urang Bugis daeng," jar. Nah, makanya coba bepadah mulai tadi, jar. Jadi Muhammad pas aja kan, nya kada sampai menjawab Muhammad Nabi. Nah, jadi kaya ini, jadi orang yang di rumahnya dibacakan maulid dimudahkan, dimudahkan menjawab jawaban Mungkar Nakir. Siapa yang memudahkan tadi? Allah Ta'ala yang memudahkan tadi. Allah Ta'ala, hawwanallahu jawaba Mungkar wa Nakirin. Dan inya, wa yakunu fi maq'adin sidqin malikin muqtadir. Inya ditempatkan di parak wadah Allah Ta'ala, yang tempat yang benar. Siapa tempat yang benar? Takumpul dengan Nabi di tempat yang mulia. Kenapa? Inya memuliakan Nabi dengan menyebut, membaca Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dalam rangka meningkatkan cinta kita dengan Nabi. Apa arti cinta? Arti cinta, ujar Abah Guru Sekumpul, arti cinta, innal muhibba lil mahbub muti'un. Sesungguhnya orang yang mencintai terhadap yang dicintai, kita bapadah cinta dengan Nabi, muti'un, kita taat dengan Nabi. Oh, berarti mencintai Nabi itu taat dengan Nabi. Dengan kita anu nih, kiapa kita mencintai Nabi, meningkatkan cinta kepada Nabi, berarti meningkatkan ketaatan kita. Nabi sembahyang, berarti kita sembahyang maasi. Ujar Nabi, jangan mucil, kita jangan mucil. Ujar Nabi, jangan sombong, kita kada sombong. Ujar Nabi, jangan seke, jangan seke. Ujar Nabi, jangan pembualan, jangan pembualan kita apa aja. Maka Nabi dijadikan uswah hasanah bagi kita. Mudah-mudahan keberkahan ini kita apresiasi. Mudah-mudahan panjang umur, sehat badan Ayahanda Haji Masdari. Setiap tahun mudahan kita bisa ikut hadir di rumah orang yang dicintai Nabi. Kalau sudah ini kan diampuni dosa, dikelilingi rahmat, berarti wali banar lagi. Ya, kalau urang sugih yang jadi wali, peringati Maulid Nabi amun handak jadi wali, amun handak, ulun ulangi, amun handak jadi wali urang sugih, hartanya kada terlalu, hartanya kada, napa itu, Guru? Kada dihisab, ya, kada dihisab, cintai Nabi, peringati Maulid Nabi, salamat tuh, aman, bahkan hartanya jadi penolong inya kena kelak di akhirat, karena nilainya dunia jadi nilai akhirat. Mudah-mudahan sidin sehat, setiap tahun memperingati Maulid, kita umpat jua maambil keberkahan itu di rumah sidin ini. Ya, itu aja yang dapat ulun sampaikan. Minta ampun maaf atas segala kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guru, manakib Guru Sekumpul lah. Iya. Sekaligus Maulid jua. Iya. Nggih. Ada menyambat manakib Guru sedikit lawan Maulid Nabi. Ya. Sini minta sekalian, minta ampun Guru. Minta itu Guru. Nah. Langsung kah? Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah Ta'ala, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Wa qala Allah Ta'ala, "Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Yang ulun muliakan seluruh Habib dan Syarifah, baik yang ada di sini maupun yang ada di mana-mana, khususan Habib Zainal Al-Habsyi dan mungkin banyak Habib yang lainnya. Semoga Allah Ta'ala kabulkan hajat beliau-beliau. Dan mudah-mudahan berkat Habib dan Syarifah kita selamat dunia akhirat. Juga para guru-guru kita ada di sini hadir, yaitu guru kita Kiai Jamaluddin, kemudian guru Nanang Syahrani, dan banyak guru-guru yang lainnya. Kemudian yang kita muliakan yaitu Sohibul Bait Bapak Haji Masdari beserta keluarga, Pak Haji Fitri jua nih, Pak Haji Tanar jua, dan keluarga seberataan, keluarga besar daripada Pak Ayahanda Pak Haji Masdari, juga para undangan sekalian sama-sama dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah wa syukur pada malam ini kita dikumpulkan Allah di tempat ini, sekaligus malam ini malam yang pertama di bulan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, sekaligus kita membaca manakib guru kita bersama, Alimul Fadil Arif Billah Kiai Haji Imam Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Ternyata para hadirin sekalian, kenapa Guru Sekumpul itu jadi naik makam beliau? Kenapa sidin sudah meninggal, kubur sidin diziarahi urang beribu-ribu, bahkan bejuta, Guru lah. Kenapa sebabnya? Karena tidak lain tidak bukan, Guru Sekumpul sidin bapingkut, bertaalluk kuat lawan Sayyidina Muhammad. Yang malam ini kita peringati hari kelahiran Nabi Muhammad. Jadi itulah contoh kita untuk urang Kalimantan ini, kita lihati Guru Sekumpul kaya apa mencintai Nabi. Salawatnya 50.000 sehari semalaman itu minimal. Minimal tuh artinya paling sedikit lah. Nah, baluman lagi sidin manguya-nguya Nabi, baluman sidin bakasidah membesarkan Nabi, baluman sidin basedekah menuruti Nabi. Nah, itu yang kita turuti. Ulun yakin aja urang nang maadakan acara maulid, membacakan manakib guru, ulun yakin aja kaya ayahanda kita Pak Haji Masdar ini urang nang diandaki rahmat yang luas. Mana sudah sugih sidin, rumah ganal nang kaya ini nah, hati pulang ta'aluk lawan Nabi, sidin ampun surga, diberi Tuhan surga, karena surga itu isinya, isi surga itu, handak tahu isi surga itu siapa nang baharga, wujud Nabi Muhammad. Kalau kadada Nabi, surga kada payu. Ya kalo, Guru Jamal? Bahkan bukan sekadar payu, wujudnya kadada. Alam semesta kalau kadada Nabi, kada wujud, kada bawujudnya, kada ada selalu. Dan alam semesta ini, bahkan kalau kadada Nabi, kita kada kenal dua Allah Ta'ala. Makanya untung kaya Pak Haji Masdar, kita doakan mudahan panjang umur sidin. Mudahan kawa tiap tahun dan mudahan meninggal sampai hari kiamat. Sidin hidup, kita matian sudah, kalang kabut sidin ke mana. Tapi sidin banyak bini kan, nah ini untungnya. Kita doakan ya, sidin kawin lagi lah, kenapa jua kalau nggih. Bagus lagi kawin lagi, iya kalo. Nah, itu. Jadi alhamdulillah kita ni lah, coba kita di Guru Sekumpul tuh, ta'aluknya lawan Nabi, salawat sidin, memuji Nabi, mengagungkan Nabi, membesarkan Nabi, guru-guru sidin pulang. Napa guru sidin ahli nang berhubungakan lawan Nabi pulang. Habib-habib pulang nang dihubungi sidin, guru sidin. Semua nang ke Nabi seberataan. Sampai sugih berkat Nabi aja tuh. Jadi kalau kita ni kasugihan nang kaya ini nang perlu dicontoh. Kaya Pak Haji Masdar, kasugihan nang kaya dibawa memperingati perayaan Nabi, memperingati perayaan urang nang dihaul, nang urang dihaul ni ta'aluk kuat lawan Nabi. Nah, sudah, pendeknya kada ada duanya pian. Wali. Wali sudah. Apa ngaran tuh, duit ada, hati senang. Nya ada jua urang banyak duit, Pak Haji Fitri, banyak duit, cuma hati kada nyaman masih. Kemudian ada di kerutuk bidayang 40 itu nah. Kawin-kawin, bini sarik ja kalo. Ngalih banar bini kada pasian nih, ngalih banar. Bujur, Pak Haji Danar. Biar kada beduit, yang penting uang ada kan aman. Inya, ya, tenangnya itu, senangnya itu, senangnya itu. Nah, kaya apa supaya ujar Guru Sekumpul hati senang terus? Tidak ada jalan lain supaya hati senang terus, maingati urang nang raja senang, Sayyidina Muhammad. Rasulullah tuh senang Nabi Muhammad tuh bukan dengan harta. Bahkan harta kalau tidak ada Nabi tidak diciptakan Tuhan. Wa kaifa tad'ud dunya daruratu man laulahu lam takhrujid dunya minal adami. Bukan Nabi yang berharga kepada dunia, akan tetapi dunia tanpa Nabi tidak diciptakan Allah. Artinya, daruratlah dunia itu kalau tanpa Rasulullah. Daripada tidak ada, kada mungkin menjadi ada. Karena ada Nabi, maka terjadilah dunia itu, termasuk diri kita di dunia barataan, dunia batehe barataan. Kenapa jadi ada? Berkat Sayyidina Muhammad. Nah, jadi kita ke Nabi. Nah, ini yang perlu. Dunia kalau mati pasti ditinggal. Kada ada lagi orang mati membawa dunia. Fir'aun mati, mati. Ayo, siapa nang sugih matian? Namrud mati, nang sugih mati. Tapi kalau urang ada rasa Rasulullah di hatinya, ada mahabbah lawan Nabi, walaupun mati inya kada bingung, kada repot. Kenapa? Setelah di kehidupan dunia masih ada yang dicarinya, Sayyidina Muhammad. Itu yang penting. Dunia kada dapat, akhirat dapat. Hani untungnya, makanya dunia ini sedang-sedang aja. Cuma perlu sugih jua. Urang sugih tu bagus. Dibawa kaya ini nah. Kan amun sugih ni kan nyaman. Ujar Guru Jamal jua dikali, dihitung, dibagi, ternyata nyaman nang baduit jua pada kada. Mun baduit nyaman, ya Allah, baduit nyaman, handak maadaan peringatan nyaman, handak babagi-bagi dapat nih, babagi barataan kena nih. Kira-kira lah, nah. Itu handak kawin nyaman jua, Guru ai. Kada mencari sumbangan tuh. Tinggal nah buka rekening, kawin sudah. Cuma bapadah pang lawan bini dulu. Mun bini kada meijinakan, baru kita jalan sendiri, ya kan? Nah, akhirnya kita kada meijinakan, tampar nih. Iya. Jamaah sekalian rahimakumullah. Jadi, kalau ada orang bertanya, mana dalilnya bermaulidan? Kan urang ini banyak, kita ini hati-hati jua wahini. Jangan asal buka Facebook, jangan asal buka YouTube. Kalau pina tatonton kena bubuhan Wahabi. Tatonton orang yang kada mau bersalawat lawan Nabi. Tatonton orang yang kada mau merayakan hari kelahiran Nabi. Padahal yang diperingati itu kelahiran Nabi sorang jua. Nang kita peringati ini hari lahir Nabi. Nabi siapa? Nabi kita. Banyak perhitungan lawan Nabi. Baapa kita bamaulutan? Kita lawan Tuhan aja. Bungulnya itu orang. Jadi dalilnya di mana? Dalilnya maulid. Nabi kada memandatakan, ya Nabi, kalau pang kalau aku lahir, kena diperingati, kada ada itu hadis, kada ada. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sidin memakai lisan hal. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Gawian Nabi itu lebih afdal daripada suruh sidin nang masalah maulid nih. Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu puasa Senin, Bib ai. Sidin kan bila Senin puasa, makanya jadi sunnah Nabi bapuasa. Lalu sahabatnya handak tahu jua, "Ya Rasulullah, kanapa sampian jadi berpuasa hari Senin?" Lalu ujar Nabi memadahkan, "Ikam tahulah, wulidtu fihi, aku dilahirkan pada hari Senin itu." Berarti Nabi berpuasa di hari Senin, memperingati hari kelahiran si. Kenapa sidin jadi berpuasa kelahiran sidin? Karena wahyu dari Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa. Berarti kita berpuasa menurut siapa? Menurut Nabi. Kita puasa Senin menurut Nabi. Sedangkan Nabi berpuasa Senin karena memperingati hari lahir sidin di hari Senin. Kalau Nabi itu sunnah puasanya, kita pun berpuasa di hari Senin sunnah jua. Mun Nabi memperingati hari lahir sidin itu sunnah dengan berpuasa, kita pun memperingati hari lahir Nabi Muhammad dengan cara bergembira sunnah jua. Ujar siapa pembacaan maulid ini kada sunnah? Sunnah. Minum kopi aja kita sunnah. Mun haus. Kada bagula pang bilanya nih, bilanya kada bagula pang nih, bilanya. Kopi Datu bilanya nih. Kopi Datu kada gampang. Sambat aja sudah pada kapahitan ya lah. Ini kan ini dasar kada ingat menggulai bisa. Nah, baru habis gelap terbitlah terang. Ada yang pahit, ada yang manis juga. Oh, salah anu, salah ambil. Nang pahit ini bini tuha, nang manis bini anum. Lah, wae. Pahit kada meijinakan. Jamaah Jumat rahimakumullah. Siap Jumat lah. Iyalah, iyalah. Nah, oleh karena itu, ayo ulun berdiri sedikit lah. Nah, kasihan orang tuha. Nah, itu. Jadi kita ini disuruh bergembira. Cek lati Guru Sekumpul, awet muda sidin. Guru Sekumpul tuh bercahaya. Kenapa? Karena yafrah, gembira lawan Nabi Muhammad. Ini Pak Haji Mas dari sini pina gembira, pina gembira semua sidin matan bahari kada berubah kayak ini aja. Nah, itu karena gembira. Jadi kita ini mau disuruh bergembira terus, senang terus lawan Nabi. Baca ai salawat. Nih nah, kalau kawa rumah nih kena lah, ini ulun kada memadahi, mengusulkan. Munnya kawa tulis sallallahu ala Muhammad. Apalagi pian duit banyak, kawa jamuan nang talarang sedikit lah. Jadi urang malihat tuh, wah, ngaran Nabi asik banar, sallallahu ala Muhammad. Di situ pulang sallallahu ala Muhammad. Di situ sallallahu, insya Allah bini handak sarik kada jadi. Begitu sallallahu ala Muhammad. Jadi rahmat. Ai kita ni kan kada kawa melihat Nabi langsung. Ngaran Nabi barang diitihi dulu, guru ai. Ngaran Nabi nah diitihi, ngaran Nabi itu. Sampai masuk ke sini ngarannya aja. Ngarannya aja luar biasa, apalagi ampun ngaran. Ya kalo, Pak Haji Nanang? Mau maitihi. Asik pian. Ngaran Nabi itu diulah, jar Guru Sekumpul, andak nang ai sin. Ngaran Nabi Muhammad tu di hati, di hati diandak. Ya kalo, supaya sampai ke ini, ingatakan Nabi kita Muhammad itu jambatan menuju kepada Allah. Jambatan menuju kepada Allah Nabi kita Muhammad. Jadi kita bukan bertuhan kepada Nabi, akan tetapi kita bertuhan kepada Allah, cuma liwatnya liwat Nabi Muhammad. Makanya kenapa ya, guru, nang kisah tadi, guru? Kenapa bubuhan nabi-nabi terdahulu tuh jadi badudi masuk surga? Bubuhan Nabi Musa badudi masuk surga. Umat-umat Nabi Musa badudi, Nabi Isa, Nabi apa lagi? Nabi Nuh, Nabi Hud, barataan badudi. Yang badahulu masuk ke dalam surga adalah Nabi Muhammad. Umat Nabi ini bubuhan kita ya. Insya Allah nih barataan nih karena ada ta'aluk cinta lawan Nabi, badahulu masuk surga. Mun kada percaya, badahulu mati. Kawin dulu pian baru anu. Kenapa jadi badahulu masuk surga, badahulu kita? Karena kita ini berhubungan lawan Nabi kita Muhammad. Kita kada handak dulu ke Tuhan, beadab dahulu ke Nabi badahulu. Mun bubuhannya nang itu, inya ke Tuhan badahulu. Badahulu ke Tuhan. Badahulu ke Tuhan. Ada kita nih kada, ke Nabi badahulu. Jadi kita masuk surga beraturan. Ada nang anu, nang badahulu, nang bamasuk badahulu ke surga. Kadanya kita langsung. Ai, kita ini masuk surga kadanya langsung-langsung ke surga tuh pang kada. Ada dulu nang membawa, ya kalo, Pak Haji Nanang? Urang kawin aja, siapa nang membawa? Pengulu dulu mairit. Ikam kunikahkan dengan seorang perempuan namanya Iki lo, ya kalo? Nah, jawab ai, saya terima menikahi. Ada jua bimbingan, walikulli qaumin had. Nah, kita ini langsung, kita lawan Nabi, Nabi. Makanya Allah berfirman, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Bakal beruntunglah kita lawan Nabi Muhammad. Lawan Nabi beruntung, diparaki Nabi Muhammad. Nah. Jibril alaihissalam, jangankan itu dulu, sedikit lagi lah. Sedangkan nang Nabi Adam nih kawin lawan Siti Hawa itu, Pak Haji, ya ndak, jakanya kada bersalawat bahari kada jadi kawin pian. Jadi sangat bingung waktu itu Nabi Adam, bingung jua. Tuhan kawinakan diri sidin lawan Siti Hawa. Jadi jar Allah, jar Nabi Adam, aku nah, ulun nak kawin. Ujar Tuhan, bayar dulu maharnya. Ujar si, apa, si anu, si Hawa nih, ikam anu, Adam, anu, Nabi Adam ai nah, sampian kalau handak mangawini ulun, bayar dulu maharnya. Lalu bingung Nabi Adam, ke mana maharnya? Lalu minta Allah, "Ya Allah, apa maharnya ulun kawin lawan Adam, lawan Hawa?" Ujar Tuhan, "Hei Adam, ikam kawini Hawa, maharnya sholli ala Muhammad." Jadi kita ini asal usul nang muha kita ini nah, muha ulun, muha pian. Ini asal usulnya salawat Nabi Adam. Makanya awak kita ini, Pak Haji Nanang, bentuknya mim ha mim dal. Ada mim, ya kalo kepala mim kada? Karena bulat mim itu, mim itu bulat. Nah, kadada huruf mim tu segitiga, kadada. Apalagi segi apa? SpongeBob kadada. Nih, bulat jua. Sampai ke awak-awak bulat. Mim kepala, huruf mim. Mim napa ngarannya ini? Muhammad. Kita bawa bacaramin lah. Muhammad itu mim tulisannya. Ya kah? Nih, huruf ha. Muha, muha. Mim parut. Dal batis, Muhammad. Karena asal usulnya salawat kepada Nabi Muhammad. Berapa kali salawatnya? 10 kali. Wa fi riwayat ada yang mengatakan sampai 1000 kali. Wa fi riwayat ada yang mengatakan 100 kali. Binafasin wahidah, dengan satu kali napas. Maka Nabi Adam membaca salawat itu dengan kekuatan sidin, akhirnya sampai 75. Maka Nabi Adam pun tidak bisa lagi baca itu. Kenapa? Kehabisan napas. Maka berhutanglah sebagiannya. Makanya boleh mas kawin berhutang. Berhutang. Lalu sempurnalah salawat. Kawinnya dengan salawat kepada Sayyidina Muhammad. Lalu waktu nikah itu apakah salawatkah dipadahkan? Bukan. Bukan masalah maharnya salawat, tapi di situ kenapa jadi disalawati? Karena di situ Allah memberikan habar kepada Nabi Adam bahwasanya ada nama kakasihku, namanya Muhammad. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menganukan guru, mahabarakan Adam, inilah ngaran Muhammad. Oleh karena itu ngaran Muhammad tuh kita ramiakan wahini. Apalagi bulan Maulud ini nah, kita ramiakan ngaran Nabi Muhammad. Kalau jarang dikisahkan, Nabi Muhammad ini jarang dikisahkan, urang kena kada tahu. Maka bila kada tahu, iya kan kada tahu, macam-macam menganggap Nabi kena orang biasa. Ini kan terjadi macam-macam penghinaan Nabi macam-macam. Itu gara-garanya kada tahu. Gara-gara apa jua? Gara-gara jarang diceritakan masalah ujar wahini secara mendetail. Tahu apa yang mendetail? Mendetail secara gamblang and dalam. Mengisahkan, jarang mengisahkan Nabi. Makanya urang bahari, urang bahari kalau maayun anak itu kada lepas daripada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Coba lihat urang bahari maayun anak. Nah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apalagi bibinian kan banyak pemaulitan. An-Nabi sallu alaih, salawatullahi alaih. Ngaran Nabi, kenapa disebut itu? Supaya anak kita ini ada terinspirasi, ada termasuk sir salawat itu ke telinga anak kita. Walaupun sebodoh-bodohnya anak kita, dalam bahasa Perancis sebungul-bungulnya, tapi nya ada sir Nabi Muhammad, pintar orang itu. Bujur kada, Guru Jamal? Biar sepintar-pintarnya kita, amun kada ada sir Nabi Muhammad, itulah bodoh. Nah, ini hari ini, malam ini, Pak Haji Mas Dari beserta keluarga termasuk orang yang pintar. Kenapa jadi pintar? Karena ingat lawan Nabi, itu aja sudah. Ingat lawan Nabi itu sudah pintar dah. Urang bilanya handak duduk, ingat salawat. Berdiri, ingat salawat. Handak makan, ingat salawat. Handak sembahyang, ingat salawat. Handak apapun, ingat lawan Nabi. Itu orang pintar. Bukan orang pintar itu minum Tolak Angin, bukan. Bukan. Biar profesor, biar doktor, biar apalagi tinggi, amunnya lupa lawan Nabi, kada pintar itu ngarannya. Langsung urang wali bahari kada banyak titel, tapi lawan Nabi nah. Guru Sekumpul ada profesor? Kada, tapi pintar. Profesor apa aja datang kepada Guru Sekumpul. Kenapa? Karena Guru Sekumpul mengandung sirnya Rasulullah. Mulai panas pasarannya. Ini dipanasi dulu Pak Haji Nanang. Dipanasi dulu. Dipanasi dulu. Kedua nih kapian. Nah, dipanasi mesin tuh. Mesin tuh bila kada dipanasi kada mau jalan. Awak kita ini mesin, musti dipanasi. Memanasinya dengan salawat. Bila salawat jalan, ada nur. Bila nur jalan, sudah itu nang terus-terusan berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih, sini keluar duit banyak. Kenapa? Karena ada desakan nur di dalam itu. Ya kalau Pak Haji, awas pian kena ngurakan. Bujur. Ini nang harta nang simpan. Amun sudah harta tuh, duit disimpan ke Rasulullah, maulah hilang, Guru? Maka bila sudah masuk harta dunia untuk Rasulullah, itu dengan Nabi nang maanuakan, nang menyimpanakan. Itu berubah kan jadi harta, menjadi nur, menjadi hidayah, hadiah, menjadi sir bagi kita. Barokah jadinya. وينال البركات كل من صلى عليه النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. الله كل من صلى عليه النبي ذاك العروس، ذكره يحيي النفوس. النبي ذاك العروس، ذكره يحيي النفوس. النصارى والمجوس أسلموا بين يديه النبي. اللهم صل عليه وعلى آله، صلى الله على محمد. الله عليه. Kita basalawat lawan Nabi tuh. Kita basalawat lawan Nabi. Nabi Muhammad itu sudah full salawat Allah, full tank, penuh hibak lawan salawat Tuhan sudah. Mulai ujung rambut Nabi sampai ke ujung kaki Rasulullah, mulai zahir Nabi sampai batin Nabi, hibak dengan salawat Allah. Apa artinya? Allah merahmati Nabi. Maka rahmat itu ketika diandak Allah kepada Nabi, maka Nabi itu menjadi ain rahmat itu sendiri. Ainur rahmah. Ya kah? Hibak. Tuhan batajalli nampak lawan Nabi Muhammad. Batajalli, maka termasuk di hadis الإنسان سري وأنا سره. Nabi Muhammad tadi. Lalu kita bersalawat lawan Nabi. Salawat kita apa? Mendoakan Nabi Muhammad. Padahal nang didoakan ini sudah full dengan salawat Allah. Lalu pentulannya di Guru Sekumpul kaya orang bacermin. Begitu cermin itu kita senteri, maka cahaya yang disenter itu masuk ke cermin, mentul kepada orang nang maanukan senter itu. Senteri behimat, termasuk ke wadah kita. Semakin kita bersalawat kepada Nabi, hakikatnya salawat itu dari nur itu menembus ke diri kita. Maka orang itu kalau sudah penuh dengan salawat kepada Nabi, maka otomatis awak orang itu menjadi nur sabijian. Allahumma shalli. الصلاة علي نور. Orang yang bersalawat lawan aku, Nabi, nur sabukuan. Jadi kada bisa orang handak sampai kepada Nabi kalau memang kada dihubungi oleh nur itu. Ada nur itu, cuma jar Guru Jamal kada aktif nur itu. Tapi kalau sudah terbuka hati, terbuka, terbuka seputuh, terbuka sudah hati, dilihatakan Tuhan sudah kebesaran Nabi. Bah pian, pintu terbuka, kusangka datang, ya kah? Aku tak tahu, oh angin, ditiup angin. Semenjak aku memandang, nah, terkenang-kenang. Ulun semenjak memandang Pak Haji Masdar, kaingatan tarus pabila bacaraan di sini lagi. Karena ulun masuk ke rumah sidin, pintu terbuka. Mun ditutupi sidin, kada masuk kam ulun. Nah, kita ini memandang Rasulullah, kalau sudah Allah membukakan hakikatul Rasul, hakikatul Muhammadiyah, orang pasti jatuh cinta lawan Nabi. Sampai tergila-gila lawan Nabi. Itu Abul Abbas Al-Mursi, orang wali besar nang berada di mana, Guru Jamal tuh? Di Mesir lah, Iskandariah. Itu sampai berapa murid sidin, berapa sidin tuh beisi kekaramatan. Sidin itu sudah terbuka pintu melihat wujud Rasulullah. Sampai sidin baucap ujar sidin, "Lau ghaba anni Rasulullah tarfata ain ma a'dadtu nafsi minal muslimin." Kalau sekejip mata, kata beliau, aku kada melihat wujud kekasihku Muhammad, aku keluar pada Islam, jar sidin. Jadi nang dibidangi sidin itu, nang ditugul itu lawan Nabi aja. Nah, kita ni handak sampai ke Nabi liwat perguruan, liwat Guru Sekumpul kita, liwat Habib kita, liwat guru-guru kita. Ini kita menyampaikan ke Nabi, Nabi nang menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, malam ini barakah sekali. Mahaul Guru Sekumpul, hakikatnya dasar kita, apa ngaran tu, silaturahmi kepada Nabi Muhammad liwat Guru Sekumpul. Karena pintu Rasulullah untuk kita nih, Guru Sekumpul. Jadi pian bagus malam ini. Pintunya pian anu, dalamnya Rasulullah. Pintunya Guru Sekumpul, dalamnya Rasulullah. Man qara'al baba lajja walajja. Siapa nang mengatuk pintu, tunggui, akan dibukai. Ketuk pintu Guru Sekumpul. Begitu Guru Sekumpul membukai, masuk ke dalam, sekali isinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham kalau kisahnya itu? Amun Rasulullah pang pintu Allah. Ketuk Rasulullah, Rasulullah membukai, sakalinya di dalam hadrat Nabi wujud Allah Ta'ala. Jelas kah tuh? Mun kada jelas jua masih. Jelas lah. Guru, Rasulullah, Allah Ta'ala. Jangan ka langsung ke Allah Ta'ala. Guru, Rasulullah di mana? Jangan ka langsung ke guru, anu ke Rasulullah. Guru nang mana? Nah, jadi guru itu adalah nang menyampaikan kita ke hadrat Nabi. Nabi itu guru besar, Syekhul Masyayikh, apalagi Syekhul Kabir, Nabi kita Muhammad, nang sampai kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yakin aja berataan ini beberkah berataan. Mudah-mudahan balik pada sini dosa kita diampuni Allah Ta'ala. Makbul hajat kita berkat Guru Sekumpul, berkat ain Guru Sekumpul Sayyidina Muhammad. Mudahan kita kabul dan Pak Haji Masdar panjang umur, sehat, bertambah sugih. Nah, anak sidin jua bertambah sugih. Tambah bini, nah itu. Itu rahasia kami berdua aja itu. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi. Mau ada umur panjang, insya Allah kena kita berdapat lagi. Ini ulun ini bekas berceramah di sana, bekencang, jadi kalau maampihi kencang tuh, handak balambat lagi tuh kada kawa. Kalau cesan di sana tinggi banar ke sini ya. Kucing kurus mandi di papan. Bueh lah. Kucing tuh kurus mandi di papan. Mandi di papan kayunya jati. Badan kurus nang kaya Guru Jamal nih bukan tak makan, karena selalu memikirkan wujudnya Nabi. Kan hebat. Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan kayu jati. Badan kurus bukan tak makan. Makanya Habib nih, karena handak babini sariki bini. Ya, sama nih kita, sama, sama kali gampangan. Sama. Jadi kalau ada orang kurus awak itu bisa ditertekan itu. Tekanan batin dia. Ya. Buah kedondong, buah kuini, buah rambutan, buah limau, buah sau, buah langsat, itu nama-nama buah. Kalau pang kada tahu, ini banyak kah buah apa ini buah? Tapi buah apa ngaran tuh? Buah, buah nang paling lunyut, buah anggur. Anu apa ngaran tuh, bigi tiwadak, bigi tiwadak, bigi lombok, bigi durian, bigi salak, bigi nang paling lembut, bigi apa? Bigi palir. Nah. Rupanya nang ketawa behimat tuh terasai. Ah, itu aja disampaikan lah. Tapi begaya aja kita. Nang penting kita ingat lawan Nabi sudah. Dan sembahyang jangan ditinggal. Sembahyang itu gawian Nabi Muhammad. Sembahyang tuh bukan gawian kita, Pak Haji Nanang. Gawian Nabi, cuma nampaknya di awak kita. Ya kah? Jadi gawian Nabi itu kita andak di awak kita. Seolah-olah kita nang sembahyang, pahamlah? Padahal bukan kita, itu sidin. Itu sidin. Ini mendalam sedikit. Jadi gawian Nabi sembahyang. 3 menit lagi. Gawian Nabi sembahyang. Nampak sembahyang Nabi ada di awak kita. Karena kita ini mengandung ilmu Nabi. Ya kah? Ilmu Nabi ada di kita, amal Nabi kita, kita gawi seolah-olah kita nang sembahyang. Padahal nang sembahyang tu sidin. Kita ini kenyataan sembahyangnya sidin. Makanya sembahyang itu mesti pakai ilmu Nabi, bukan ilmu kita. Mun ilmu kita sembahyang, iya nang macam-macam. Allahu Akbar. Nah, itu nang berputar macam-macam. Nah, nang kaya ini kupiah. Ai pin banyak nang sembahyang nang kaya ini masih. Urang tuha, nah, sembahyang masih nang kaya ini. Kenapa? Inya kada memiliki ilmu Nabi. Mun inya memiliki ilmu Nabi, kada nang kaya ini. Ilmu tu apa? Nur. Nur Nabi itu nang kaya ini sembahyang, nah. Makanya sembahyang tu wajib dibuka nang ini pagi tanar. Han, tapanjang kisahnya lah. Biar aja panjang lah. Kada apa jua. Amplopnya sudah bakunci jua kalo. Kada apa-apa, aman aja. Mun handak tambahi bulik ya, kena di anu, kada apa jua. Ini amplopnya aja. Ulun kada penting amplopnya jua, sudah, kalau saya beli amplop itu aja. Isinya nang penting. Ini ulun pakai saya, ulun tahu, hati sini tahu. Si Beno bilang, "Ku ngerti apa yang di hati sini ada di dalam tahu lan." Si indah kawin, unda kawin sama, sama. Cuma kada kesampaian tu aja. Bisa anak mulai ini. Nah, nah, itu. Ini kenapa dibuka? Kenapa dibuka ini? Karena di sini ada Nur Muhammad. Nur Muhammad di sini asal di Adam dulu ini. Nur Muhammad itu nang sujud lawan Tuhan. Cuma kenyataannya di dahi. Makanya dahi kita, kita bawa sujud. Zahirnya dahi, hakikatnya nur nang di situ nang sujud, bukan dahi. Cuma dahi ini wadah kenampakannya, mau kada mau kita turunakan dahi karena merasakan ada Nur Muhammad di situ. Kadanya nang nur nang di sini nang bakas sujud tu nang hirang tu pang kada. Tapi kada salah jua nang hirang tu, biar aja pipa hirang, kada apa. Ya kan? Biar aja hirang. Ya, tahu cuma nang untuk nang iyanya sama sekali ada Nur Muhammad. Han, itu nang jadi kita babuka. Mun ditutupi nang kaya ini, buai sembahyang pian tuh. Tutup nang kaya ini nah. Nah, bibinian beserodong. Nah. Wah, ya kan? Nah. Nah. Kada masuk ini nurnya. Nah. Oh, kada cocok bibinian. Mesti diangkat. Nah, sekadarnya bibinian. Mun laki-laki dinaikakan sedikit lagi, mun bibini sekadarnya. Sebab kalau inya kena sebuting rambut lagi gugur, keluar hukum aurat, ya kalau berjamaah. Bibinian perhatikan jua masang mukena. Nah, ini panjang lebih 3 menit nih, biar aja. Nah, di sini nah, ya lah Guru Jamal, sini lah, sini lah, sini lah. Nah, bemukena kaya ini, jangan kaya ini. Sebuting lagi, kalau sembahyang bibinian bagus memakai mukena nang terusan, nang potongan sahaja, asal babaju dalam dulu kan, supaya mun maangkat Allahu Akbar masih kelihatan baju, baju kaos kah nang kelihatan tuh. Tapi amunnya bakutangan aja, bajunya pendek, Allahu Akbar, kelihatan nih parut nih, nang kulit parut aurat, kada boleh tuh. Nah, Allahu Akbar aja kelihatan parut, apalagi nang kada bakutang, Allahu Akbar, kelihatan nenen. Mun nang anum masih sigar, mun nang tuha 90, entau dadar, kaya apa habar? Maka panjang pun sidin pulang. Wah, balipat ke sini, balipat. Wah, balipat. Abahnya menyusul di belakang. Menyusu di belakang, saking panjangnya lawan. Nah, berdua menyusu. Menyusu banar, bah. Akibat tadi kada ditutupi. Ya Allah, sadangnya lah, manggah ulun pian mikirakan susu tadi tu. Itu aja disampaikan. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Ampun maaf lahir batin. Mudahan kita digembirakan Allah. Berkat kita menggembirakan Nabi Muhammad. Menggembirakan Pak Haji Masdari, menggembirakan Nabi Muhammad. Karena hati sidin, karena gembira lawan Nabi, gembira orang soleh, maka wajib digembirakan sidin ini. Dan sidin jua musti menggembirakan kita dengan cara handak mangawinakan ulun. Nah, di sini aku aja balum jar itu. Kita ini sampaikan ampun maaf. Allahu a'lam bishawab, intaha minta. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.